txog nkawd tub nkawd nyab lub rooj tshoob rooj kos, nkawd tsis pov qab vam thom vam thom txog nej tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg, tsoom kev txwj kev laus kev txheeb kev ze sawv daws tuaj txhij tuaj txhua, tuaj nrog sam hwm ib lo lus koob lus hmoov rau nkawd tub nkawd nyab txoj kev ua txij ua nkawm zaum no. Cia siab rau nej sawv daws tuaj, ib leeg yuav tuaj txhawb ib txoj koob txoj hmoov pub rau tus tub tus nyab thiab. Dhau li ntawd, zaum no los kuj tsis thooj li tshiab zaus. Tej no ces nws kuj tsis txuam rau kab li kev cai Hmoob, tab sis yog nkawd ua niam ua txiv txoj kev ntshaw txoj kev nyiam tsum ntshaw raug ces nkawd ho tso ib lub sij hawm pub rau kuv los tham ob peb los los cuag li yuav txog nej lub sij hawm, nej sawv daws ua lub siab ntev nrog kuv thiab, yuav vam nej sawv daws txoj koob txoj hmoo nrog kuv thiab. Tham sawv tshaj nej sawv daws lawm los nej zam lub txheej yim pub na. Hnub no neb los sib sau ua neej, neb niam thiab neb txiv kuj xav txoj kev zoo ua lub neej los txawj xav. Nkawd hu tau tej kwv tej tij tej txheeb tej ze tuaj koom neb txoj kev sib sau ua neej hnub no, vam khom txog kuv yog neb tij tuaj hais ib lo lus rau koj ua kwv. Tus niam ncaus nws muaj nws neej nws tsav, muaj nws niam nws txiv, luag mam thuab mam qhia, luag mam hais na. Tiam sis koj yog peb tus neeg ces kuv hais ncaj nraim rau koj. Kuv tsis hais ntau, lus tshoob lus kos kuv hais ob nqe rau koj. Nqe thib peb ces yog yuav tsaws koob tsaws hmoov rau koj xwb. Nqe ib, peb Hmoob yug los ua neej, lub keeb lub tiv, tej niam tej txiv Hmoob txwj Hmoob laus poj ua cia yawm ua tse, khoom rau txoj kev ua neej. Mas Hmoob txwj Hmoob laus nws hais li no hais tias, vim tej niam tej txiv ntshai txog txoj kev tshaib kev nqhis, thiaj yuav khwv nyiaj txiag kom los puv hnab, yuav ua qoob ua loo kom los puv txhab, yug tau tub thiaj yuav muab nyab. Vim tej niam tej txiv ntshai txog txoj kev tshaib kev nqhis, thiaj yuav ua khwv nyiaj txiag kom los puv zes, ua qoob ua loo kom los puv tsev. Vim tej niam tej txiv ntshai txog txoj kev laus es yug tau tub thiaj yuav muab sev. Nws hais li no, no koj to taub me ntsis os. Koj txawm tsis to taub los kuv cov lus muaj kuab lawm ces nws yuav pov hwm koj. Mas txoj kev thib ib no yog hais txog niam txiv txoj kev hlub yus, yus txoj kev yuav hlub niam txiv na. Ces txoj kev ua neej yog niam txiv khwv khwv puag niaj puag xyoo, tos tej laus hais tias niam txiv tam rooj ntug. Niam txiv yug tau tub tau kiv mas tej laus hais tias niam txiv yug tub yug kiv ntiv tes luaj lub cej ntiv taw luaj lub taum. Niam thiab txiv hlub tim ua hlub ua civ tov civ yam, cawm tej tub tej kiv thiaj muab ntiv taw mus lib av, thiaj muab ntiv tes mus nriag nroj. Ntiv taw thiaj tawm kwv ntshav, ntiv tes thiaj tawm kwv roj. Khwv puag niaj puag xyoo tsis tau so los tsuav tej tub tej kiv tau nrog luag noj, niam txiv thiaj tam lub ntuj na. Niam txiv txoj kev hlub me tub me nyuam tsis xaiv ntsej tsis xaiv muag. Yug tau los lawm tus me me luag tias ntiv tes luaj lub cej ntiv taw luaj lub taum yog li cas? Tus ntiv tes no nws me me nws luaj li tus pluav taum mog xwb, tej ntiv taw los luaj lub pluav taum mog. Tiam sis tej niam tej txiv ua puas tsav puas yam cawm tej tub tej kiv kom hlob. Nws mus khwv ntiv tes ntiv taw to tag los nws tsis tau noj los tsuav kom nws tu tau nws tej tub tej kiv hlob. Qhov no niam txiv thiaj tam lub ntuj. Ces niam txiv hais ib lo li no thiab hais tias niam txiv txoj kev tu tub tu kiv mas hlub tuaj tim ua hlub. Nws ris nws tej tub tej kiv mus ua noj ua hnav mas tshav tuaj tshav kub tuaj tim ua kub. Niam txiv hais tias tshav kub kub ces cia kuv ris kuv tej tub tej kiv coj mus nkaum tshav es tau noj los haus noj. Tsis tau noj los tsuav kuv tej tub tej kiv hlob mus ua npoj es ib hnub twg kuv thiaj muaj tub muaj kiv los saib kuv nce lub hauv toj. Ces tej niam tej txiv yuav vam yus hlub tej niam tej txiv rau yav laus na. Tej laus thiaj hais ib los li no ntxiv thiab hais tias Niam txiv txoj kev hlub tub hlub txiv yog hlub tuaj rau thaum hluas, tub ki txoj kev hlub niam hlub txiv hlub rau thaum ntug yuav tuag. Niam txiv txoj kev hlub tub hlub ki yog hlub tuaj rau thaum yau, tub ki txoj kev hlub niam hlub txiv hlub rau thaum ntug laus. Niaj hnub no koj niam koj txiv lawv yug tau nej los lawv ua nej niam nej txiv, tiam sis hnub twg lawv laus lawm ces nej ho yuav tau ua niam ua txiv rau nej tej niam tej txiv no na. Thaum luag tu yus da quav da zis, yus hlob tiav hlob tiav ces muab nyab rau yus tag. Tej niam tej txiv yuav laus zuj zus yuav so zuj zus ces thaum lawv khwv tsis tau noj tsis tau haus, lawv pab tsis tau lawv tus kheej lawm ces yog lub caij yus yuav los hlub lawv, yuav los pab lawv thaum yuav laus. Tej laus thiaj hais tias hwm ntuj thiaj tau ntuj ntoo, hwm niam hwm txiv thiaj tau zoo, hwm ntuj thiaj tau ntuj coj, hwm niam hwm txiv thiaj tau noj. Ces kom koj nco cov lus no na. Niaj hnub no mas yeej tsis tau paub os, tiam sis thaum twg nej laus li peb ces nej paub lawm. Hnub nej muaj ib co me nyuam ces nej hlub npaum li cas ces nej tej niam tej txiv hlub nej npaum li ntawd ntag. Yus hlub tej laus li cas lwm hnub yus cas hlub yus li ntawd thiab xwb os, yus tsis tshaj qhov ntawd li. Ces yog li no thiaj li yuav tau xav txog rau tej no. Ces hnub no koj niam koj txiv yug tau koj tu tau thaum me me los tiav hluas muab nyab rau koj tag. Ces koj niam koj txiv yuav so zuj zus koj yuav sawv los tuav koj niam koj txiv tus ncej dab ncej qhua. Hnub twg koj niam koj txiv laus lawm ces koj yuav hlub nkawd, yuav saib nkawd nce lub hauv paus li no na. Nco ntsoov hais tias yus muab nyab tag yus yuav los ua tus txiv tsev, yus yuav los ua niam ua txiv rau yus niam yus txiv yav tom ntej lawm na mog. Ces koj nco li no, thaum koj ua nraug nrog koj niam koj txiv nyob mas lub cuab lub yig koj niam koj txiv yog tus kav, koj tsis ua los tau noj, koj tsis khwv los yeej tau hnav. Tiam sis hnub no niam txiv muab nyab rau koj tag, ces lub cuab lub yig koj yog tus kav lawm. Koj nco ntsoov muab lub luaj qoob luaj loo leg kom mus nto hav, koj lub neej thiaj nrog luag muaj hnav. Nws hais li no. Ces nws hais tias thaum koj tsis tau muaj poj niam mas koj yog koj niam koj txiv nkawd tus tub. Koj mus txog qhov twg yog koj kub hlab tsis tau noj teb chaws yuav hais koj niam koj txiv hais tias cov koj yog tus twg tus tub no yog tus twg tus tub puas muaj niam muaj txiv, cas cia khaub hlab hnyo li ntawd, cas cia yoo tshaib yoo nqig li ntawd. Nws yuav hais koj niam koj txiv. Koj niam koj txiv yuav tau pub koj noj koj hnav, yuav tau saib xyuas koj kom koj yog ib tug zoo tub, teb chaws thiaj tsis hais. Tiam sis hnub no muab nyab rau koj tag ces koj niam koj txiv tes hauj lwm tas li no lawm na. Txoj kev ua niam ua txiv los xaus rau hnub no. Yav no tom ntej ces koj muaj poj niam ces koj yog tus txiv tsev lawm, koj yuav los saib xyuas koj tus poj niam, yuav muaj tub muaj ki ces koj yuav los saib xyuas koj cov tub ki lawm. Ces hnub no koj tawm rooj plaws koj khaub hlab koj tsis tau noj los lawv tsis hais txog koj niam koj txiv lawm, lawv hais tias cas tus tub no tub nkeeg ua luaj tsis ua noj tsis ua haus lawm no na. Rau qhov koj muaj poj niam lawm, ces qhov no yog koj yog ib tug txiv tsev lawm txij hnub no lawm tod. Ces lo lus hais tias mus ua qoob ua loo, mus ua noj ua hnav no mas yog luag muaj piv txwv xwb, tab sis rooj teb no yog txoj kev ua laj ua kam na. Noj mov tas yuav ntim su yuav mus ua laj ua kam, yus thiaj muaj nyiaj, yus tej tub tej ki poj niam thiaj tau nrog luag noj luag hnav, yus hais li ntawd yuav tau nquag. Txhawm lo lus no tseg. Ib nqe ntxiv, hnub no koj muaj poj niam los lawm, koj yuav tsum tau qhia koj tus poj niam tias kuv yog tus txiv tsev nyob rau hauv lub tsev no. Koj yog tus phab ej nyob hauv koj lub tsev, koj yog tus huab tais hauv koj lub cuab lub yig. Koj yuav tsum tau ua qauv rau koj tus poj niam hais tias kuv no yog ib tug neeg tsim txiaj, yog niam txiv kwv tij muab nom muab tswv rau kuv, muab tus coj rau kuv los kuv yeej coj tau. Mas koj tus poj niam los nyob nrog koj nyob txwm ib xyoos, poj niam paub hais tias kuv tus txiv no yog ib tug neeg paub tab neeg txawj neeg ntse. Yog kwv tij tso tus coj rau los nws yuav coj tau, nom tswv muab nom tswv rau los nws yuav ua tau, mas koj tus poj niam thiaj mob siab nrog koj ua neej. Nws thiaj rau siab khwv nyiaj, thiaj rau siab kawm ntaub kawm ntawv hais tias yog hnub twg kuv tus txiv tau nom mas kom kuv ua tau ib tug poj nom thiab. Ib tug poj niam luag muaj lub zeem muag luag yuav los zoo li ntawd rau koj, es koj lub neej thiaj zoo. Ho yog los nyob txog xyoo es koj dab tsi los koj tsis paub li, lub cuab lub yig koj tsis pov plob li, es tus poj niam pom hais koj hais tias, Ub, kuv niag txiv no mas kwv tij tso tus coj rau los coj tsis tau, nom tswv muab nom rau los ua tsis tau no ces tus poj niam yog nws ua zoo tshaj saud nws yuav tsuj koj lawm, ces nws yuav tau txo nws tus kheej kom los phim koj, ces yog li ntawd ces koj lub neej tsis sawv. Ces nco ntsoov hais tias koj yuav poj niam tag koj yog tus huab tais hauv koj lub tsev, koj yog tus txiv tsev. Nco ntsoov hais tias rooj teb no poj niam thiab txiv neej khwv tau nyiaj ib yam, ob leeg khwv ib yam, niam tau niam khwv, txiv tau txiv khwv, lub neej thiaj muaj. Ces ob leeg ua tau txiv tsev ib yam lawm, tiam sis qhov poj niam tsis ua yog dab tsi? Qhov poj niam tsis ua yog nim no kev dab kev qhua poj niam tsis muaj cai ua, koj yog tus txiv koj tau ua na, hnub no koj muaj cuab muaj yig lawm. Tsawg kawg koj twb yog txawj hu plig, koj twb yog txawj txiv xwm tab, koj twb yog txawj coj tej laus noj mov. Qhov no yog qhov poj niam tsis ua. Yog cov no koj ua tsis tau thiab ces poj niam hais tias, kuv tsis tas muaj tus txiv los tau, kuv ua tau ib puas tsav yam lawm. Ces yog li no peb yog ib tug txiv tsev peb yuav tau ua li ntawd. Txog caij no peb caug yuav tsum txawj hu plig rau ywj tsev neeg, yuav tsum txawj txiv xwm tab.